Baengh orn ndorm. Qiex, oh, thank you. Thank you. Good to be home. Good morning. Baengh orn nyei fai yietc zuangx mienh muoz-doic. Longx haic. Kuh yiem haic, duqv nzuonx taux biauv. Yiem wuov naaiv ndongc haaix nyei youz maaih mv zeiz mbuo biauv oc. Good to be home. No place like home, correct. Home is sweet home. Nduov wuov, longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Yie mbuo yaac nduov wuov longc hnyouv duqv nzuonx taux biauv, baengh orn nyei laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo daux gaux weic yie mbuo deix laengz zingh. Yie mbuo zungv baengh orn, butv deix baengc, butv deix haa, mv baac se nduov wuov longx nzengc mi'aqv. Mv duqv gamh nziex oc, yie mbuo mv maaih baengc lorqc. Yie hnangv naaiv kaeqv-kaeqv nyei lorqc. Mv baac se nzuonx taux biauv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Fai yiem go nyei daaih maaih nyei fai? Haiz gorngv maaih nyei nor mv baac i dauh. Ok. Daaih jiex mv baac lauh deix mv daaih naaiv, souv jiez sin fai sung yie mbuo buatc oc. If you are here first time, we would like to welcome you again. I mean, if you have been here before, we want to welcome you again. Longx hnyouv oc, laengz zingh. Aengx maaih nyei fai? Anyone here first time? Would you raise your hand? We want to welcome you to First Iu-Mien Church. Maaih oc. Yiem go ni, yie haiz gorngv yiem go nyei maaih dauh fai i dauh nor mv zeiz? M'deix zipv mi'aqv, aengx maaih nyei fai? Mv maaih oc. Maaih yie mbuo i dauh jiex taiv daaih. A'jang mbuo welcome yie mbuo mienh naaiv. Ok. Da'hin gorx yiem fai? Da'hin gorx daaih nyei fai? Gaengh buatc oc. Ok, hnangv naaic dangh mbuo haaix zanc taux mbuo maanc zipv oc. Hnangv naaic, mv maaih nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo buangv, aav lamh deix buangv aqv, dauh yietv, da'yietv norm leiz-baaix. Mbuo yietc zungv nziex nzingx gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv ceng Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv gapv hnyouv, gapv sin, gapv lingh wuonh weic baaix zaangc Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv haic bun yie mbuo juangv nyei mv baac maaih nyutc cuotv daaih ziux jienv. Yie mbuo gengh longx hnyouv gapv zunv naaiv. Ziouv aac, dongh mv haih daaih wuov deix, yie mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo, tov Ziouv Singx Lingh orn ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih daaux nqaang daaih ceng Ziouv, gapv jienv, juangc jienv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo ih ndorm juix norm ziouc bun Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Good morning, everyone. Longx nyei fai ih hnoi? Nqaeqv yietc norm citv hnangv baac haaix lauh gorx buatc meih mbuo naaiv buatc a'hneiv gorx. Okay. Ih hnoi yie mbuo aengx maaih i dauh siang-mienh caux yie mbuo. Mv dauh naaiv mbuo hiuv nyei, mv dauh naaiv heuc Darren. Hi, Darren. Darren nyei maa caux die, meih mbuo sou, Stephanie and Cal, can you guys stand up? Come on. Darren nyei hnoi caux yie mbuo nyienz nzunc nyei lorqc, mv baac la'kuqv mv jangx introduce ninh lorqc, jangx gorngv uncle nyei fault, okay? And then maaih a'feix, a'hneiv haic a'feix duqv caux yie mbuo join, dongh mbuo yiem wuov qiex norm wuov church wuov, ninh daaih caux yie mbuo nyei lorqc, mv baac ninh nqa'haav nqaang sou ninh mv duqv caux yie mbuo baaux nzung, mv baac ih zanc ninh caux yie mbuo baaux nzung. Laengz zingh maaih mbuo nyei AV team. Thank you, you guys back there. Thank you, Faye. Ok, mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Haaix dauh daic ngaengv meih nyei hnyouv nyei gaengh, meih koi nyei fai? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, O zuiz-mienh aac, meih weic haaix maaih dauh? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, hnangv Yesu nyei qiex. Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, hnangv Yesu nyei qiex. Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, O zuiz-mienh aac, meih weic haaix maaih dauh? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, meih muangx maaih haaix daaih? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, meih muangx maaih haaix daaih? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, O zuiz-mienh aac, meih weic haaix maaih dauh? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, gunv taux Ziouv Yesu. Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, gunv taux Ziouv Yesu. Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh, O zuiz-mienh aac, meih weic haaix maaih dauh? Haaix dauh daic ngaengv meih hnyouv nyei gaengh? Taux naaiv dauh kouv zuqc ging-borqc, mbuo zungv maaih mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc Diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo taux tin-dorngh. Mv baac hnangv jienv Ziouv nyei buoz, mbuo maiv dungx mangc naaiv mangc wuov. Taux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem kuh maaih tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei guoqv, maaih zeiv sueih mbuoqc la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv bun mienh, oix zuqc zorc zaah meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc buonc hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv haaix mbenc sueih. Taux Tin-Hungh nyei qaqv ninh gengh haih tengx mbenc nzengc. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem kuh maaih tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Tin-dorngh Diex Ziouv Yesu caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh benx hungh haic nyei Ziouv, maaih maaih haic deic duqv hnangv Tin-Hungh maaih hatc maaz yaac cing-nzengc. mbuo dauh dauh. Haih gan jienv ninh jienv daaih ninh faaux Tin-Hungh, yaac juangc jienv Ziouv nyei kuv jauv yaac. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceix Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceix Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. O jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zuqc dingc hnyangx weic yie duqv Ziouv bun orn. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux ceix fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc mauv tong, Ziouv cin-qaqv zorqv Ziouv nyei longx. Haaix zanc yie mauv, buatc Ziouv nyei qaqv hec faaux. Yie gengh hiuv dingc, tov ba'gi yungz Ziouv bouc yie. Maiv gunv yaac hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv tov jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv guangc zuiz bun yie. Maaih zaux hlo ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih, liouh nziaamv nzauh ninh yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz Ziouv ziangh mietc nzengc. Yesu Ziouv yaac caux nzengc yie zungv zuiz. Tov zuiz liemh nzengc bun nqoi, yie haih gorngv duqv bun nqoi laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Nzengc njiec nyei maengc, yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liouh leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov caux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zuqc jangx beiv yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yietc liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Fongc horc wuov deix cuotv oc. Laengz zingh Ziouv oc, ih hnoi buatc mienh gengh buangv nzengc. Yaac maaih i ziex dauh buatc lauh deix mv taux, mv baac ih hnoi buatc mbuo daaih taux naaiv jiu-baang gengh laengz zingh oc. Especially Lo, we don't see you long time, so welcome you today. See Lo over there. Good. Good to see you. Aav dangh mbuo zoux baac, baaux baac nzung wuov, Junior High, High School mingh wuov, wuov maengx wuov norm building wuov oc wuov. Actually, maaih oc, ih hnoi ih hnoi maaih oc, okay. Every week da'faanh maaih wuov hnoi nor mbuo baaux baac nzung mbuo mingh wuov haav wuov norm building wuov. Okay, mbuo daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz jiu-baang doic yietc zungv duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc ih ndorm. Yie mbuo laengz zingh nyutc yaac cuotv daaih ziux jienv yie mbuo, yie mbuo gengh longx hnyouv haic. Meih Ziouv yaac caux yie mbuo dongh yiem yaac bun yie mbuo maaih baengh orn nyei nzuonx daaih fu-sux Ziouv. Ih zanc yie mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baaux taux ndaamv-dingh yie mbuo dingh jienv yaac siou naaiv deix fongc horc zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Meih Ziouv bun yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi yie mbuo hitv kuonx, yaac yie mbuo da'nqaang daaih fu-sux Ziouv, yaac mienh muoz doic yaac dorh jienv zinh nyaanh nzuonx daaih bungx bieqc jiu-baang weic zoux Ziouv nyei gong, yaac weic mbuo siang-la'baaix dorngh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih Ziouv yaac ceix nzuonx bun ninh mbuo maaih bun nyei laengz zingh, maiv bun nyei meih laengz zingh fih hnangv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih ceix bun ninh mbuo, bun ninh mbuo diuh nzunc aengx haih maaih daaih fongc horc bieqc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, zanc norm ziouc yie mbuo yietc zungv oix fongc horc deix nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo naaiv daux gaux korv leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. lomh nzoih aengx jiez sin aengx baaux nzunc orqc, nzuonx lorz Ziouv. Hnangv nzung gorngv nor, mbuo oix zuqc lomh nzoih nyei jiez sin daaih yangh jauv gan jienv Ziouv mingh orqc. Zaangc Diex aac, ih zanc yie nzuonx lorz meih. Yie hiuv duqv yie ganh gengh fingx laaix, gengh leiz Ziouv go haic, cong-mengh zinh yie nzuonx, aengx caux yie cing-nzengc daaih baengh hnaangx sorng. Yie se hnangv dorn fai zuiz nduov zorng jauv, aengx maaih hmuangx leiz waac eix hnangv zoux. Nzauh yie ganh nyei maengc, baamh jiex Ziouv en zingh, zuqc zuiz horc ndortv naanc caux ndoqc caux laauc. Zinh mingh daaih ziouc duqv hnangv maaih lamh kaux, jangx taux Zaangc Diex ndongc haaix hnangv yie. Yie ziouc gan jiez sin, nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, ziouc yietc liuz njien-youh caux Tin-Hungh yiem. Zaangc Diex aac, yie nzuonx biauv lorz meih Ziouv, sueih meih longc yie maengc ei meih. Tov maiv dungx buangh yie, maiv dungx leih yie go. Dorh yie gan meih Ziouv yietc liuz yietc seix. Iu-Mienh zuangx jiu-baang, zorqv sin fuqv bun Tin-Hungh, kaux Yesu nyei hatc maaz liouc ninh nyei nyiemc ziepc nzaangc jaax, dangh nyiemc zuiz tov Yesu, Zaangc Diex zoux bun oix nyei mienh. Yie nyei hnyouv caux yie nyei sin, yiem lingh wuonh yie zungv tov Ziouv goux. Tov Ziouv gan gorx yie, zoux ganh meih nyei nzengc mbuo naaiv. Ih zanc mbuo zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo zieqv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx mbuo muangx oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv nyei bieqc taux Ziouv nyei biauv. Ziouv nza'hmien ceng Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai ih ndorm? A'hneiv yietc zungv gorngv Aamen. Kungx gorngv Aamen hnangv maiv gaux oc. Zuqc gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longx haic, puix duqv mbuo maanc mienh ceng ninh, weic zuqc ninh zoux Ziouv, zoux Tin-Hungh, zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic, mbuo baaix buoz ceng Tin-Hungh oc. Thank you, thank you. Yaac buatc mbuo mienh lunx mienh aengx da'nqaang daaih caux jienv dorh nzung naaiv za'gengh longx haic aqv. A'hneiv haic. Laengz zingh mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih dorn maaih sieqv, mbuo zuqc orn hnyouv ninh mbuo. Ninh mbuo bieqc daaih caux jienv ceng Tin-Hungh, caux jienv zoux leiz-baaix, haih dorh nzung wuov deix caux jienv dorh, caux jienv zoux, fu-sux Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen. Mbuo gox jienv mingh, mbuo zuqc maaih lunx wuov baan faaux daaih tengx jienv nzipc jienv, zeiz hnangv. Mbuo sienx nyei, se gorngv mbuo mv maaih hnangv nor naaic, mbuo dinh hnoi mbuo gox mv baan naaiv, mbuo hitv gong liuz haaix dauh zoux? Mv maaih mienh zoux aqv. Zeiz oc. Dorh nzung guanh guanh encourage mbuo oix zuqc mbuox deix lunx wuov deix caux jienv zuotc jienv hoqc jienv mingh. Mbuo mv dungx bungx lorz mbuo dongh lunx wuov baan, ninh mbuo nqa'haav nqaang gan jienv mbuo, tengx jienv mbuo zoux gong mingh oc. Orn hnyouv mbuo mienh lunx mienh laanh laanh mienh oc. Encourage for those youngsters who have family, encourage your children, your grandchildren, make sure they come to church and join to worship. They can join any team. You know, any team open up, you can join them to learn, participate, to sing and worship God. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv oc, dorh ziex Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic oc, weic zuqc mbuo maaih ziex guanh yiem jiu-baang naaiv za'gengh, mbuo nyei jiu-baang naaiv gengh dongh hnyouv haic. Hnoi-hnoi maaih mienh daaih naaiv zoux gong yiem ga'nyiec, maaih ziex nyungc gong zuqc zoux, maaih ziex norm dorngx zuqc zorc, cingx daaih leiz-baaix dorngh daaih nzueic jienv mingh. Mbuo mangc ga'nyiec ih hnoi mbuo taux daaih buatc wuom domh domh, mbuo laaic duqv gorngv longx mi'aqv, mv hiuv duqv mbiungc njiec daaih aengx zaangh jienv maengx baengh wuom domh daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv faix-fiuv sic, mv zeiz hlo nyei sic, la'bieiv duqv njiec daaih, mv lauh daaih wuom samx mingh mbuo dingh duqv cie nyei, mv dungx nzauh. Ok, janx nyei gong ninh mbuo zoux ziangx mi'aqv. Yiem naaiv mingh daaih benx mbuo buonc aqv, mbuo ganh zuqc liuc leiz aqv. Ndau mbaang ndau biouc mbuo zuqc wetv dimh. Zeiz hnangv. Aamen nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux the Lamb of God, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Weic haaix diuc jiex daaih nor leiz-baaix yie daaih zueiz jienv naaiv mbuo jiu-baang mienh gox yiem jiex mbuo jiu-baang mienh gox bieiv yiem naaiv gorngv Ging-Sou, yie zueiz jienv wuov, zueiz jienv ndau, haiz qiex gorngv mbuox yie, haiz qiex gorngv, The Lamb of God, the Lamb of God naaiv. Haiz bieqc nyei normh daaih haaix nor gorngv jienv, naaiv gengh se haiz haaix nyungc naaiv nor ni naaic, jangx zuqc gorngv, ov, naaiv Tin-Hungh oix mbuox yie, oix mbuox taux yie gorngv, Singx Lingh mbuox taux yie gorngv, oix gorngv taux, ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Yie zueiz jienv naaiv haiz qiex gorngv mbuox yie, The Lamb of God, the Lamb of God. Gorngv ziex nzunc nyei yiem nyei normh daaih muangx jienv, haiz jienv qiex gorngv taux mv joux waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix mbuox yie, oix douc bun yie oix gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi ei gorngv taux the Lamb of God. Mbuo mangc taux naaiv joux waac mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn se maaih haaix nyungc eix leiz, weic zuqc loz-hnoi Tin-Hungh nyei douc waac mienh yaac duqv gorngv, Tin-Hungh ganh yaac duqv laengz jiex ngaengc waac gorngv oix maaih weic njoux Ziouv daaih njoux mbuo baamh mienh. Se dongh naaiv weic njoux Ziouv, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh zuov daaih ziex hnyangx-gen, ziex cin hnyangx zuov jienv naaiv dauh Ziouv, naaiv weic Ziouv, naaiv laanh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo zuov lauh haic, zuov gau nqa'haav laai, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn za'gengh duqv daaih, se dongh Yesu Giduc oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziqc Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv, meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac ih ndorm. Tov Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv yie hnyouv, dorh jienv yie gorngv duqv horpc. Ziouv aac, dongh mv horpc zuqc gorngv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, mv bun yie gorngv. Dongh zeiz Ziouv nyei waac nyei, tov Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie oc. Koi laanh laanh mienh nyei hnyouv haih zipv duqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux deix porv mengh waac orqc, maaih haaix nyungc eix leiz ih hnoi nyei zunh nyei kuv fienx se mingh taux hnangv nor. Kuv fienx nyei mouz deic bun meih hiuv duqv Yesu Giduc daic hnangv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh yiem meih nyei maengc, maiv zeiz kungx njoux meih yiem tin-dorngh, mv baac njoux meih dorh meih jiex daaih nyei jauv. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu ninh daaih naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh oix njoux mbuo, bun mbuo haih mingh duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh duqv njien-youh. Tin-Hungh nyei za'eix oix bun mbuo baamh mienh, laanh laanh mienh duqv njoux wuov nyungc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv oix bun mbuo baamh mienh maaih buonc oix zuqc mietc, maaih buonc oix zuqc ndortv, fai maaih buonc oix zuqc mingh taux kouv naanc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh mv oix buatc taux naaic. Ninh oix bun mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv cuotv seix naaiv baamh gen, oix bun mbuo duqv hiuv taux Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh, se zoux ba'gi yungh nyei Dorn, dongh daaih njoux mbuo baamh mienh yaac guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz nyei Ziouv, Yesu Giduc oc. Mbuo mangc taux da'yietv ginc, gorngv taux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh Dorn, the Lamb of God oc. Yiem Yo^han Sou da'1 zaang 29 yiemc, da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh Dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. The English ninh gorngv, Look, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz, ninh daaih ndaangc Yesu, mv baac Yo^han gorngv, Yie zungv mv puix duqv tengx ninh jaiv heh hlaang, fai yie zungv mv puix tengx ninh hengx heh, weic zuqc ninh mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Yesu m'daaih yiem nyei. Weic taux naaiv hnangv nor, Yo^han jiex wuom nyei leiz naaiv ninh zunh nyei doz yiem wuov deic-bung-huaang, yiem wuov ndiev tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Dongh naaiv norm hnoi, dongh norm ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh daaih buangh Yo^han. Yo^han ziouc gorngv joux waac, Mangc maah! Mangc maah! Mbuo Janx waac gorngv, Behold, fai Look. Mangc maah! Dongh naaiv dauh aqv, dongh naaiv laanh aqv, oix zorqv baamh mienh nyei zuiz guangc, oix njoux baamh mienh biaux ndutv zuiz, se dongh naaiv laanh mienh aqv, se dongh dauh Ziouv aqv. Mbuo buatc nyei fai? Ninh nuqv jienv gorngv, dongh naaiv laanh mienh aqv, dongh naaiv dauh Ziouv aqv, haih tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, haih guangc baamh mienh nyei zuiz, haih guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz, se dongh naaiv laanh mienh aqv, se dongh naaiv weic Ziouv aqv, se dongh dauh ba'gi yungh dorn aqv. Weic zuqc ninh mbuo dorh heuc ba'gi yungh dorn, the Lamb of God, mv joux waac loz-hnoi ninh mbuo dorh ba'gi yungh mingh buov ziec Tin-Hungh. Weic zuqc Yesu se zoux naaiv dauh ba'gi yungh, dongh loz-hnoi ninh mbuo ziec nyei, yiem sai mienh nyei buoz-ndiev, loz-hnoi ninh mbuo dorh ba'gi yungh mingh ziec bun Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu daaih se div ba'gi yungh, dongh Yesu ganh aqv zoux ba'gi yungh wuov nyungc. Hnangv nor Yo^han daaih gorngv, Mangc maah! Dongh naaiv dauh aqv, dongh naaiv laanh mienh aqv, guangc baamh mienh nyei zuiz se dongh ninh aqv. Da'nyeic ginc, Aa^ndam caux Aa^waa baamz zuiz. Mbuo gorngv taux Aa^ndam caux Aa^waa baamz zuiz, ninh mbuo oix bingx jienv ninh mbuo nyei zuiz, longc ndiangx-normh lunh daaih zuqv jienv. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang gorngv taux baamh mienh ndortv njiec yiem zuiz gu'nyuoz aqv. Yiem naaiv Loz Ging-Sou mbuo gorngv Tin Deic Douh naaiv, Genesis naaiv, mbuo gorngv taux baamh mienh ndortv njiec yiem zuiz gu'nyuoz aqv. Weic haaix diuc ninh mbuo ndortv njiec yiem zuiz gu'nyuoz aqv? Why do they fall in sin? Weic haaix diuc ninh mbuo ndortv yiem zuiz gu'nyuoz aqv, mienh muoz-doic aac? Tin-Hungh zuangx jienv biouv yiem naaic huingx gu'nyuoz aqv. Maaih ziex cin zungh biouv. Zungh zungh biouv zungv kuv fih hnangv. Zungh zungh biouv zungv nyanc duqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, maaih yietc zungh ndiangx hnangv, yietc zungh biouv hnangv, meih mbuo nyanc maiv duqv oc. Tin-Hungh mbuox ziangx, Tin-Hungh hatc ziangx Aa^ndam Aa^waa, meih mbuo maiv dungx nyanc naaiv zungh biouv oc. Yiem huingx mbu'ndongx wuov, naaiv zungh biouv bun mienh hiuv duqv ciouv hiuv duqv waaic nyei biouv, meih mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc. Tin-Hungh mbuox ziangx, Tin-Hungh hatc ziangx, Tin-Hungh njaaux ziangx. Mv baac Aa^ndam Haawaa mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx naang nduov ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei ih hnoi mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo, hatc mbuo, heuc mbuo maiv dungx zoux naaiv, maiv dungx zoux wuov. Mv baac maaih mienh gorngv zoux duqv nyei lorqc nor, dongh joux waac nduov zuqc dongh naaiv nor. Maaih mienh gorngv mv dungx hienx auv, hienx nqox. Mienh gorngv zoux duqv nyei lorqc nor. Maaih mienh nduov, dongh wuov ninh baamz zuiz dauh gorngv zoux duqv nyei lorqc, mv dorngc lorqc nor ni. Dongh naaiv nor maah. Maaih mienh gorngv zoux zaqc naaic zoux mv duqv, zoux naaic dorngc leiz. Ninh mbuo gorngv nimc duqv lorqc, mienh mv buatc ninh mbuo nimc duqv nyei nor. Sic dongh joux waac nor, nduov zuqc mienh, nduov zuqc mienh. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo gorngv mingh zorqv nzunc, buatc mienh yiem mingh zorqv daaih, zorqv daaih longc, naaiv gengh haih duqv nyei, mv maaih zuiz, mienh zorqv mv duqv mbuo. Se hnangv nor mbuo gorngv dongh joux waac naaiv nduov zuqc mienh. Hnangv nor naang nduov Aa^waa, nyanc duqv nyei lorqc nor. Se dongh joux waac naaiv baamz zuiz nor, nyanc duqv nyei lorqc. Tin-Hungh gorngv nyanc mv duqv, naang gorngv nyanc duqv nyei lorqc. Domh sieqv dorn ninh mv muangx Tin-Hungh, ninh muangx naang, ziouc gaeqv daaih nyanc aqv. Nyanc liuz za'naaic dorngc zuiz mi'aqv oc. Dorngc zuiz daaih ninh mbuo laengh gaengh nyei yiem, oix zuqc bingx ciouv aqv. Se gorngv mbuo ih hnoi jaiv nqoi lui-houx mbuo kuh mangc nyei fai? Mbuo hnamv daaih haaix dauh oix jaiv nyei fai? Sic, hnangv nor Tin-Hungh nyei njang-laangc buang jienv Aa^ndam Aa^waa nyei, maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc buang jienv zuqv jienv nzueic haic orqc. Njang-laangc haic yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei huingx gu'nyuoz. Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc mbuo nyanc duqv nyei, mv baac zungh biouv mbuo mv duqv nyanc. Nyanc liuz mbuo ziouc haih daic nyei. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyanc duqv nyei, muangx naang gorngv nyanc duqv nyei nor, za'naaic mingh gaeqv daaih nyanc liuz, o, Tin-Hungh njang-laangc biaux ninh mbuo mi'aqv oc. Tin-Hungh njang-laangc cuotv ninh mbuo sin mi'aqv, leih nqoi ninh mbuo mi'aqv. Mangc, o, naaiv maiv lui-houx niaa. Nyaiv gormx fungc aqv oc. Hnangv nor zoux, tiux mingh lorz ndiangx-normh daaih zuqv jienv naaiv. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo zoux dorngc zuiz, maaih ziex nzunc mbuo dorngc liuz zuiz mbuo bingx jienv. Maaih deix mbuo dorngc liuz mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mbuo bingx jienv. Maaih ziex nzunc oc, mbuo zoux dorngc, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo fu'jueiv, liuz mbuo bingx jienv gorngv, Yie maiv dorngc lorqc. Yie maiv dorngc lorqc. Maaih deix mbuo auv-jueiv gorngv, Yie buatc haaix jangx meih zoux mv benx nyei sic naaiv niaa. Mv maaih lorqc naaic, bingx jienv. See, hnangv nor naaiv, ninh mbuo zoux dorngc liuz Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mingh zorqv ga'naaiv ndiangx-normh daaih, lunh daaih pongx jienv, gorngv nziex bingx duqv mbueix ninh mbuo nyaiv nyei jauv aqv. Bingx duqv mbueix dongh ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh wuov, bingx jienv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv bingx jienv Tin-Hungh. Hmuangx deix Tin-Hungh njiec taux huingx daaih gorngv, Aa^ndam aac, Aa^huaav aac. Nor heuc ninh mbuo bingx jienv huaav lomh mbiorqc gu'nyuoz, nyaiv haic Tin-Hungh. Se gorngv ninh dau gorngv, O, yie yiem naaiv lorqc. Yie hiuv duqv meih taux daaih yie gamh nziex haic, nyaiv haic. Tin-Hungh gorngv, Meih zoux haaix nyungc oix zuqc nyaiv? Meih nyanc dongh wuov zungh biouv mi'aqv. Ninh gorngv laaix ninh auv naaiv, Dongh meih bun yie longc wuov dauh auv nduov yie nyanc naaiv. Meih hnamv daaih ih hnoi mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei auv yaac mv nduov mbuo dorngc zuiz saah? Mbuo nyei nqox yaac mv nduov mbuo nyei auv dorngc oc. Mbuo zuqc faix fim taux deix jauv oc. Ninh mbuo bingx jienv Tin-Hungh, hnamv jienv ninh mbuo dorngc liuz bingx jienv, bingx jienv haih mbueiz aqv. Mv baac Tin-Hungh mingh lorz ninh mbuo. Bingx jienv lomh mbiorqc yaac bingx maiv jienv. Tin-Hungh mingh lorz, lorz buatc ninh mbuo cuotv daaih. Mbuo zoux nyei zuiz naaiv, yie mbuox mbuo oc, mbuo zoux nyei zuiz mv gunv ndongc haaix faix ndongc haaix hlo, mbuo bingx duqv mbuo auv, mbuo nyei nqox mbueix, mbuo fu'jueiv mbueix, mv baac bingx Tin-Hungh mv mbueix. Mv ginv mbuo yiem lomh mbiorqc, yiem ndau-kuotv bingx jienv bieqc ngaamv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh heuc duqv haiz nyei. Se gorngv haaix dauh zoux mv benx bingx jienv wuov maengc mbaengx-kuotv, Tin-Hungh taux gorngv, Cuotv daaih maah! Meih bingx naaiv yie buatc nyei lorqc. Mbuo bingx Tin-Hungh mv mbueix. Yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv nor Aa^ndam Aa^huaa bingx Tin-Hungh mv mbueix, Tin-Hungh maiv heuc ninh mbuo cuotv daaih oc. Da'faam ginc, mv baac Tin-Hungh daix saeng-kuv caux longc nziaamv div Aa^ndam caux Aa^huaa nyei zuiz. Tin Deic Douh da'3 zaang 21 yiemc, weic zuqc Aa^ndam Aa^huaa dorngc liuz Tin-Hungh aqv. Maiv haaix nyungc haih fioux duqv Aa^ndam Aa^huaa nyei zuiz nzengc aqv. Maiv yietc nyungc aqv. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv maiv haaix nyungc haih div duqv mbuo zuiz. Maiv haaix nyungc guangc duqv mbuo nyei zuiz. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih zorqv yungh fai ba'gi yungh daaih daix div Aa^ndam caux Aa^huaa. Se nor Aa^ndam Aa^huaa oix zuqc daic wuov zanc aqv. Mv baac Tin-Hungh oix zuqc daix naaiv dauh ba'gi yungh daaih div Aa^ndam caux Aa^huaa. Hnangv nor Yesu cingx daaih oix zuqc daaih zoux m'dauh ba'gi yungh dorn, oix zuqc div mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh daix dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv daaih fiqv Aa^ndam caux Aa^huaa nyei zuiz. Naaiv se dauh dauh saeng-kuv oix zuqc daic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh daix naaiv dauh saeng-kuv daaih ziex fiqv guangc Aa^ndam Aa^huaa nyei zuiz. Liuz mv daan naaic hnangv, Tin-Hungh aengx zorqv saeng-kuv nyei ndopv nyei biei aengx lunh daaih bun Aa^ndam Aa^huaa zuqv jienv, buang jienv ninh mbuo nyei sin. Ze nor Tin-Hungh mangc duqv zuiz, Tin-Hungh cingx daaih daix dauh saeng-kuv daaih fiqv ninh mbuo zuiz, dorh deix saeng-kuv nyei zoux lui-houx daaih bun Aa^ndam Aa^huaa zuqv jienv, buang jienv ninh mbuo sin. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'feix Yesu zoux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Jesus, the Lamb of God, died on the cross for our sins. Lomaa Sou da'3 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh geu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, Biux mengh ninh se baengh fim nyei zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Fai weic zuqc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv baamh mienh nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv guangc Aa^ndam, Haawaa nyei zuiz. Tin-Hungh ganh daix wuov dauh yungh dorn daaih div ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv nor, yiem naaic daaih Tin-Hungh laengz jienv waac gorngv ninh oix zuqc bun ninh nyei dorn, bun ninh nyei ndoqc Dorn oix zuqc daaih naaiv baamh gen. Hnangv jangx Yo^han gorngv nor, mangc maah! Ba'gi yungh dorn dongh ceix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Hnangv nor yiem naaiv Ziouv Yesu daaih bun, Tin-Hungh daaih bun Ziouv Yesu oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax. Mingh taux ziepc nzaangc jaax oix zuqc daic, dorh ninh nyei maengc daic div mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mbuo baamh mienh cingx daaih maiv zuqc daic. Ih hnoi mbuo maiv zuqc daic weic zuqc Ziouv Yesu zoux hnyouv ndaauv, Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, zuov jienv mbuo goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Bun mbuo dorn mbuo sieqv mbuo mienh muoz-doic oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, sienx Yesu oc. Mienh muoz-doic aac, hnangv yie jiex daaih yie loc gorngv nor, maaih ziex cin nyungc buoqc zaangc nyei jauv, maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei zienh, mv baac maaih ndongc weic Ziouv zien hnangv, maaih ndongc weic Ziouv haih guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Dieh nyungc naaic ninh mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Dieh nyungc naaic ninh mv haih zorqv mbuo nyei maengc. Kungx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih guangc zuiz, ninh haih zorqv duqv maengc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc, mbuo horpc zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv, gamh nziex mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz gamh nziex baamh mienh. Ging-Sou gorngv oc, mbuo zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'hmz ginc, Yesu zoux dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn. Jesus is perfect Lamb. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 19 yiemc, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh buatc naaiv baamh gen nyei buoqc zaangc nyei jauv, baamh gen nyei saeng-kuv, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nqemh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh kungx buatc nduqc nyungc horpc ninh nyei hnyouv hnangv, se ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, dongh naaiv laanh mienh aqv, dongh naaiv weic Ziouv aqv, dongh dauh ba'gi yungh dorn aqv, maiv waaic fangx, maiv dorngc zuiz, cing-nzengc nyei, maiv maaih haaix nyungc uix, cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh gorngv dongh naaiv aqv, dongh dauh ba'gi yungh dorn, horpc ninh nyei hnyouv yaac haih guangc duqv baamh mienh nyei zuiz, se dongh naaiv laanh mienh, se dongh naaiv weic Ziouv, se dongh Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei Ziouv Yesu daic liuz ziepc nzaangc jaax, ziec mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo aengx hnamv taux dieh nyungc nyei fai? Mbuo mv dungx hnamv aqv. Dieh nyungc zienh naaic maiv tengx mbuo. Mingh baaix zienh nyei jauv maiv tengx mbuo. Buov hungh yaac maiv tengx mbuo. Dorh zinh nyaanh maaiz yaac mv duqv, maaiz yaac mv ndutv. Mbuo nyei zuiz naaiv maiv haaix nyungc maaiz duqv ndutv. Zinh ndaangc mbuo yangh loz-jauv nyei ziangh hoc zoux dorngc maiv horpc, ninh mbuo heuc se mienv mienh daaih zipv dorh zeix-gorngx daaih buov camv gau laaic duqv mienv a'hneiv bungx nqoi mbuo. Mienv ninh mv haih bungx nqoi mbuo. Mienv mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ong-taaix mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ong-taaix yaac daic mingh oix zuqc mingh siouc kouv. Hnangv nor, Ziouv Yesu ninh cingx daaih zoux ba'gi yungh dorn tengx mbuo ziec, tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc kaux dongh dunh yunh nyei ba'gi yungh, dunh yunh nyei Ziouv, mv maaih dorngx nqemh nyei Ziouv, mv maaih zuiz nyei Ziouv, mv gorngv-baeqc nyei Ziouv. Ninh gorngv nyei waac jiex joux zien nzengc nyei Ziouv. Mbuo zuqc sienx naaiv nyungc Ziouv haih guangc mbuo duqv mbuo nyei zuiz. Baamh mienh naaiv mbuo maiv maaih haaix dauh sienx duqv. Laanh laanh mienh gorngv-baeqc, laanh laanh mienh zoux zuiz, laanh laanh mienh dorngc leiz. Kungx Ziouv Yesu nduqc weic Ziouv hnangv, dunh yunh nyei Ziouv, gorngv zien waac nyei Tin-Hungh. Mbuo aamen nyei fai? Aamen oc. Mbuo mangc taux oc, Yiem Ging-Sou gorngv dunh yunh nyei ziex oc, dunh yunh nyei ziex. Hipv^lu Sou 10 zaang 14 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh nyei ziec, ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Zeiz nyei fai? For the one sacrifice he has made perfect forever those who being made holy. Se mbuo buatc nyei fai? Ging-Sou nyei waac gorngv duqv cing gau, dunh yunh gau, dongh Yesu Giduc hnangv dunh yunh nyei ziec, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv, se dongh Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo daix 10 dauh yungh mingh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv aqv. Ih hnoi mbuo daix jai daix dungz, Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv. Ninh maiv longc mbuo nyei, ninh longc Yesu, Tin-Hungh ganh nyei Dorn, tengx ziec fiqv mbuo nyei zuiz hnangv. Dongh loz-hnoi Aa^ndam Haawaa dorngc daaih nyei zuiz. Yiem naaic zuiz nitc daaih linh jienv taux ih hnoi mbuo baamh mienh cuotv seix daaih, laanh laanh mienh maaih zuiz, weic zuqc mbuo maaih Aa^ndam nyei nziaamv-fei nziaamv-faqv gan jienv daaih. Mbuo gorngv maaih DNA gan jienv daaih, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv deix zuiz, deix la'hopv nyei zuiz. Da'faanh maaih nziaamv daaih maaih zuiz aqv, gan jienv daaih nzengc aqv. Weic zuqc yiem naaic gorn-baengx daaih taux ih hnoi. Hnangv nor mbuo daaih qiemx zuqc Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax nyei buoz-nziaamv liouc cuotv guangc mbuo baamh mienh zuiz. Haaix laanh mienh daaih sienx Yesu Giduc, wuov laanh mienh ziouc duqv ziangh jienv, wuov laanh mienh ziouc duqv njoux. Aamen nyei fai? Aamen, aamen. Weic naaiv haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx singx wuom, mbuo jangx taux Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax guangc mbuo baamh mienh zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv, mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu zoux duqv. Maiv maaih haaix laanh mienh mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax div duqv baamh mienh nyei zuiz, mv baac kungx Yesu Giduc ndongc weic Ziouv hnangv, daic duqv yaac div duqv yaac guangc duqv baamh mienh zuiz, se dongh Yesu Giduc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv haiz mengh mengh nyei gorngv taux ba'gi yungh dorn, the Lamb of God, haih guangc duqv baamh mienh nyei zuiz. Meih mbuo sienx nyei fai? Mbuo believe nyei fai? Mbuo sienx yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Mbuo sienx mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou gorngv, maaih haaix dauh mienh muoz-doic yiem naaiv mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv maaih nyei fai? Haaix laanh mienh yiem naaiv zueiz jienv mv gaengh duqv zipv maaih nyei fai? Kungx dongh Yesu ndongc weic Ziouv haih guangc meih nyei zuiz, yaac haih bun meih mingh duqv taux tin-dorngh. Dongh Yesu hnangv oc. Dongh haaix laanh mienh mv gaengh duqv zipv Yesu Giduc zoux Ziouv, sung buoz yie daux gaux weic mbuo. Maaih nyei fai? Haaix dauh zipv nyei fai today? For this moment, I want to invite you to ask you questions. Anyone that haven't received Christ to be your Lord, your Savior, today is the day. Right now is the time for you to change your heart, change your mind, to accept Christ to be your Lord, your Savior. Would you please raise your hand? Anyone else? You don't miss. Okay? Today is your day. Today is a salvation coming to your life. Dauh dauh duqv zipv nzengc, longx hnyouv haic aqv. Dauh dauh duqv zipv nzengc, gengh longx hnyouv. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Yie naaiv gorngv taux singx hnaangx nyei jauv naaiv oc, mbuo yaac duqv hoqc, mbuo yaac duqv haiz, mbuo yaac duqv buatc jiex daaih ziex hnyangx-gen aqv. Mbuo mv zuqc gorngv camv, mbuo hiuv duqv nyei. Liuz mbenc singx hnaangx nyei cuotv duqv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mbenc singx hnaangx nyei cuotv duqv. Ih hnoi maaih laanh wuov zaih youz ninh daaih mv taux, ninh mv kungx, ninh korv mbuox yie, yie lorz dauh daaih div. Ok. Mv yiem. Gorx gauv aac, maaih yietc dauh. Hoz la'hopv haic? O, hoz la'hopv haic nor. Ok. Nyei liuz youz, liuz youz yietc dauh. Caux Yie mangc gaax ndau maaih haaix dauh fatv deix deix naaiv. O, Sou aac, meih cuotv dangh nyei pong-youv tengx dangh. Ok, thank you. Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei Ziouv Yesu liepc jiex daaih naaiv donx singx hnaangx se weic bun taux ninh haengh douh, yaac bun taux sienx douh nyei mienh, yaac bun taux lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh zien zien duqv daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Haaix zanc mbuo nyanc naaiv norm njuov, hopv norm zaan, mbuo jangx taux bun cing gorngv Yesu za'gengh duqv mingh taux ziepc nzaangc jaax daic weic taux baamh mienh wuov nyungc. Ninh za'gengh zoux ba'gi yungh dorn, ziec baamh mienh nyei zuiz, ziec yietc nzunc hnangv, yietc liuz sung. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo Ok, mangc gaax. Faam Youz tengx laengz zingh, singx hnaangx bieiv tengx laengz zingh dangh oc. Mv zuqc lorqc. Amen. Laengz zingh buangh nzengc Yesu kuv nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc cuotv. Haaix dauh gorngv zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv hingh zuiz-mienh nzengc. Ninh maiv hingh zuiz-mienh nzengc. Ninh maiv hingh zuiz-mienh nzengc. Haaix dauh gorngv zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv hingh zuiz-mienh nzengc. Ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc, naaiv leiz kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh maaih jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh maaih jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei kuv nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zuqc maaih nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leiz ndouv zuiz nyei hnangv maah. ziangh jaax liuz faix. Yie tov bun horpc tengx Ziouv Giduc caux yie nduqc zuiz nyei mingh, caux yie nduqc zuiz nyei mingh, caux yie nduqc zuiz nyei mingh. Yie tov bun horpc tengx Ziouv Giduc caux yie nduqc zuiz nyei mingh. Haaix dauh goiv hnyouv lengc Ziouv cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh jiex daaih. Da'faanh yietc zungv bun nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Yietc zungv bun nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv Ziouv ninh. Zuqc hoqc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziouc mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou gorngv Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh maeqv daaih bun ninh nyei sai-gorx fai haengh douh zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin, mbuo yietc zungv nyanc oc. Ging-Sou fih hnangv nyei gorngv, Yesu zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, zorqv bun ninh haengh douh mbuo heuc yietc zungv hopv aqv. Naaiv se yie nyei nziaamv liepc jiez guangc mbuo mienh maanh nyei zuiz fai guangc mbuo yietc zungv nyei zuiz, mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh.